Shalom Bracha, bonjour chers amis, on se retrouve pour l'étude et la lecture de notre Haftara. Alors une Haftara particulière cette semaine, puisque on ne va pas lire l'Haftara de Chumash Vaikra, on va faire donc une petite exception, puisque on est dans les 4 parashiotes spéciales qu'on va lire donc dans cette période, la période de Purim. Une partie avant Purim et une petite partie après Purim. En tout état de cause, on va faire le deuxième Shabbat spécial, ce Shabbat qui s'appellera Shabbat Zachor, le Shabbat du souvenir, Zachor, Zachor. Souviens-toi de ce que nous a fait Amalek, souviens-toi de ce que nous ont fait tous nos persécuteurs. Et donc c'est ce Shabbat qu'on va rajouter à un deuxième Sefer Torah, et dans ce deuxième Sefer Torah, on lira la section donc de Zachor, Parashat Zachor. Et bien en même temps, on va lire également une Haftara spéciale. À chaque fois qu'il y a une paracha spéciale dans la paracha, il y a toujours une Haftara spéciale également qui est associée à cette paracha spéciale qui sort du rythme hebdomadaire des parachiotes. Et donc, ce Shabbat ne fait pas exception. Donc, Haftara de Parashat Zachor, il est tiré de Shmuel, le livre de Shmuel, et nous dit la chose suivante. Le Shabbat, on a donc l'habitude d'ajouter le paragraphe qui nous ordonne de nous souvenir d'Amalek et d'effacer son nom, vous le savez bien. L'Haftara, elle est tirée du livre de Shmuel, et elle relate quoi ? Eh bien la guerre menée par le roi Shaoul contre cette peuplade du Negev, contre Amalek. Amalek donc faisait partie d'une peuplade dans le Negev, et c'est dans la Haftara qu'on va voir la guerre que va mener donc le prophète Samuel, donc contre cette peuplade du Negev. Le prophète Shmuel avait précisé au roi Shaoul, c'est le roi Shaoul, excusez-moi, qui va mener la guerre contre cette peuplade, et pas le prophète. Le prophète, lui, il ne menait pas de guerre, c'était le Rav de l'époque, le Gadol Hador. Le prophète Samuel avait précisé au roi Shaoul qu'il devait procéder à une guerre sans merci contre Amalek, et ne laisser aucun survivant, ni homme, ni femme, ni enfant, ni bétail. Personne. Shaoul va mobiliser toute l'armée d'Israël et il va gagner la guerre. Il va gagner la guerre contre Amalek. Le problème, peut-être vous connaissez cette histoire, il va laisser vivant le roi Hagag, qu'on appelle Hagag, et également les meilleurs animaux. Il va laisser les meilleurs troupeaux, les meilleurs animaux qu'il a trouvés sur son chemin en faisant la guerre contre Amalek. Akadosh Baruch Hu va se révéler au prophète Shmuel et va lui annoncer qu'il a regretté d'avoir accordé la royauté à Shaoul, tout simplement. Pourquoi il a regretté d'avoir accordé la royauté ? Parce que Shaoul n'a pas suivi les ordres d'Akadosh Baruch Hu. Dieu avait donné des ordres très précis d'exterminer, de tuer tout le monde, femmes, enfants, hommes, animaux, ne plus rester aucun survivant de Amalek et de ses sbires, on va dire comme ça. Malheureusement, Shaoul n'a pas respecté le commandement d'Akadosh Baruch Hu, et donc il n'a pas respecté la mitzvah d'exterminer Amalek, puisqu'il a laissé des survivants, à travers le roi et à travers les animaux. Shmuel, il s'est rendu auprès de Shaoul, et il a entendu le bruit des animaux, nous dit le Midrash là-bas. Donc Shaoul, il était fier d'avoir gagné la guerre, très très heureux, très fier d'avoir gagné la guerre contre Amalek, vous imaginez, mais Shmuel a constaté qu'il n'avait pas accompli la mitzvah. Alors, Shaoul s'est justifié. Il a dit, mais moi, tu sais, Shmuel, j'ai gardé les animaux pour faire des sacrifices pour Hachem. J'ai gardé les sacrifices, j'ai gardé les animaux pour les offrir à Akadosh Baruch Hu. Donc c'est pas que j'ai modifié l'ordre de Dieu, c'est que je me suis dit, il est préférable que je les garde plutôt que on les fasse tuer et puis qu'ils n'aient plus aucune utilité. Bien sûr, vous avez compris que Shmuel, qui était déçu, il lui a reproché. Il lui a dit, il vaut mieux écouter la parole de Dieu, il vaut mieux écouter la parole d'Hachem que de lui offrir des sacrifices. C'est marqué dans Shmuel, donc ça au verset 15. Malheureusement, Shmuel va annoncer à Shaoul que Dieu va lui enlever la royauté à cause de cette faute-là. Hachem va lui enlever la royauté et il va demander qu'on lui amène Agag, le roi Agag. Et le roi est confiant, donc il s'avance vers le prophète, et qui d'un coup d'épée va le mettre à mort. Et on va terminer avec
avec cette histoire en vérité, la Haftara, donc qu'on va maintenant vous lire. Donc je répète, cette Haftara est tirée du prophète Shmuel, donc au chapitre Aleph, Perek, Tet Vav. Je lis, comme d'habitude, les deux premières brachot, suivies de la Haftara. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim veratza b'divrei na'emarim be'emet. Baruch ata Adonai abocher batorah u'Moshe avdo ve'Yisrael amo v'nvei ha'emet ve'hatzedek. Alors les Sfaradim commencent au verset Aleph, les Ashkenazim commencent au verset Bet. Vayomer Shaul el Shaul oti shalach Adonai limshachecha lemelech al amo al Israel ve'ata shema lekol divrei Adonai ko amar Adonai tzevaot pakadti et Asher asa Amalek l'Israël, Asher sam lo Baderer Baaloto Mimitzraim Ata Lech vikita et Amalek Ve'aharamtem et kol asher lo Velo tahmul alav Ve'emalta Mish עד אישה, מעולל ועד יונק, מישור ועד עשה, מגמל ועד חמור, וישמע שאול את העם, ויפקדם בתלאים, 200,000 רגלי, ו10,000 את איש יהודה. ויבוא שאול עד עיר עמלק, וירב בנחל, ויאמר שאול אל הקני לכו סורו רדו מתוך עמלקי בין אוסיפך עמו ואתה עשית חסד עם כל בני ישראל בעלותם ממצרים ויסרקני מתוך עמלק ויח שאול את עמלק מה חבילה בואך אשור אשר על פני מצרים ויתפוש את הגג מלך עמלק חי ואת כל העם האחרים לפני חרב ויחמול שאול והעם על הגג ועל מיטב הצאן והבקר והמשנים ועל הכרים ועל כל הטוב ולא אבו אחרימם וכל המלאכה נמבזה ונמס אותה החרים ויהי דבר אדוני לשמואל לאמור ניחמתי כי המלאכה מלאכתה את שאול למלך כי שב מאחרי ואת דברי ולא הקים ויחר לשמואל ויזעק אל אדוני כל הלילה וישכם שמואל לקראת שאול בבוקר ויוגד לשמואל לאמור בא שאול הקרע הכרמליה והנה מציב לו יד טוב יד ויסוב ויעבור וירד הגלגל ויבוא שמואל אל שאול ויאמר לו שאול ברוך אתה לאדוני הקים אותי את דברי אדוני ויאמר שמואל ומכל הצאן הזה באוזני וכל הבקר אשר אנוכי שומע ויאמר שאול מעמלק הביאו אשר חמל העם על מיטב הצאן והבקר למען זבוח לאדוני אלוהיך ואת היותר החרמנו ויאמר שמואל אל שאול הרף ואגידה לך את אשר דיבר אדוני אלי הלילה ויאמר לו דבר ויאמר שמואל הלא אם קטון אתה בעיניך ראש שבטי ישראל אתה המשכך אדוני למלך על כל הארץ
וישלח אדוני בדרך ויאמר לך וחירמת את החטאים ואת עמלק ונלחמה בו עד כלותם אותם ולמה ונלחמת בו עד כלותם אותם ולמה לא שמעת בקול אדוני ותעת אל עשה שלל ותעש הרע בעיני אדוני ויאמר שאול אל שמואל אשר שמעתי בקול אדוני ואלך בדרך אשר שלחני אדוני ויבוא את הגג ואת הגג מלך עמלק ואת עמלק החרמתי ויקח העם מהשלל צאן בזק וראשית החרם לזבוח לאדוני אלוהיך בגלגל ויאמר שמואל חפץ לאדוני בעולות וזבחים כשמוע בקול אדוני הנה שומע מזבח טוב להקשיב מחרב אלים כי חטאת כסר ואבן וטרפים חפציו יען מאסתה את דבר אדוני וימסעו ויאמר שאול את שמואל חטאתי כי עברתי את פי אדוני ואת דברי כי יראתי את העם ישמע בקולם ואתה שא נא את חטאתי ושום עמי וישתחווה לאדוני ויאמר שמואל שאול לא אשוב עמך כי מאסת את דבר אדוני וימסך אדוני מיות מלך על ישראל ויסוב שמואל ללכת ויחזק בכנף מעילות ויקרא ויאמר אליו שמואל קרא אדוני את ממלוכת ישראל מעליך היום ונתנה לרעך טוב ממך וגם נצר ישראל לא ישקר ולא ינחם כי לא אדם הוא להנחם ויאמר חטאתי אתה כבדני נא נגד זקני עמי ונגד ישראל ושוב עמי והשתחווית לאדוני אלוהיך וישב שמואל אחר שאול וישתחו שאול לאדוני ויאמר שמואל הגישו אליי את אגג מלך עמלק וילך אליו את אגג מעדנות ויאמר הגג אכן שר המוות ויאמר שמואל כאשר שיקלה אנשים חרבך כי תשקל מנשים עמך וישסף שמואל את הגג לפני אדוני בגלגל וילך שמואל הרמתה ושאול עלה את ביתו גבעת שאול גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל. Allez, Shabbat Shalom à tout le monde, bracha et hatzlacha. N'hésitez pas à relire dans les mots l'Haftara et partager au maximum en famille. Au revoir.